Āgū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Kaṅkamaṇe sotthanuṃ brū maṅgalamuttamaṃ. Āsevane ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevane, bhoje ca bhojanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātrupaṭisavāsā ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhitā, sovacassatā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu-upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Pamattena tapaṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā dasa mātüssapāramiyā pharitvā pañca mahāpariccāgā disā cariyāya pacchāmabhave gabbhāvakkantiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbe brahmabuddhaguṇā āvajjitvā vesāliyā dasapākārantaresu sattappāyamārattiparittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ duvidhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesu aparetaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma sammādhihata. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma sammādhihata. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma sammādhihata. Ratanasuttaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ yaṃ vacāva niyuñjanti rattindivamatanditaṃ sukhaṃ sabbata suttacca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā asesā. Bhikkhave, ye vai mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, aṭṭhitā vā ye vā aṭṭhitā ye vā dūre vā santo avidūre, bhūtā vā sambhavesā vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Ye russane vatakesaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mettā yathā niyaṃ buddhaṃ, bhiyyo ekaputtamanorakkhe. Evaṃ vā sabbabhūtesu, mānesaṃ bhāvaye aparamaṇaṃ. Mettañca sabbalokasmā, mānesaṃ bhāvaye aparamaṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sūlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretaṃ.